Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqda aqma hawr-eu zaq-euq garkawv mae. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu jeqbir mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Zaq-anr maeq-eu tsov-eu zaqdeuq, aqyawfmaf canpaq-aer ghae-eu garma-anr canni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Khoerlof-aer nar, aqyawfmaf arkhof khawvlar ngae, garma-anr nae maqdov-ir-a. aqyawfmaf yirjir ngae keuvni maqngaer-a. Yawrdawq khofdawq heudeuq-anr maqya ngaer ni, nawmaf-euq nuima lafkhoer yawmuiq-aer juir uiq taq-awr nae noeqtaq-awq. Aqmyanluf noeqkeuv-eu gharduq, yawrdawq khofdawq khoerdeuq nawmaf-euq lafdm-anr paf-awr, narkhanr-anr geuf-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawrdawq khofdawq khoerdeuq maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nawmaf irkanr jawr ngae maqaer, ghaqnaq naq ngae maqaer, gar mr ngae maqaer, yawrdawq khofdawq garkawv maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv maqaer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv maqaer, ja shawr ja ur, ja ur-aer jawr-awq. Teu uqtaf, car-awr Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer mr nar, aqdui Miqyaer-anr maqngaer ler-eu uqtaf, gaq-eu jeq myaqdzaeq lar byan dzaeq lar taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer ghae-eu zaqyo nyir tiq ghaq-anr ha-eu tsawrhaq ngaq-anr ha-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr jan-eu zaqyo nyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar, bimr laeq-eu tsawrhaq khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav kharnaq dzaeq-eu tsanr-anr bafpuf saef-eu yaqdzaeq mae laer aer-eu mae. Yeqsur pav aer-eu, Zaqdeuq ngar jawrgar bilar-awq. Aqyawfmaf-anr maq lavcoeqni bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aernaeq-eu mae. Zaqdeuq aqyawf jawrgar larkeuv ngae, aqyawf zaqdeuq-anr ciq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq sharnaeq-eu mae. Zaq euqlaf-euq aqda aqma deuq-aq, yawqha-euq zaqdeuq-anr Yeqsur nae dawq ngaeq bighae naeq-eu laer noeqtmq-awr sheuqlaf-eu khawf, zaqlanr deuq zaq-anr Yeqsur jawrgar maqbi larkeuvni lavcoeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zaqlanr deuq heulof-aer noeq-eu mae. Zaqdeuq Yeqsur jawrgar larlar-aer lavbanq-eu baqdanae, Yeqsur tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq yawmuiq-aer maqmaeqnaeq nya nga laer noeq-awr, zaqdeuq-anr taqbi lar laer lavcoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr byae-eu-aq, dacuir maqymq-a. Aerkhawf, yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq dacuir ymq-awr diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf zaqciq zaqcu mr-eu Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr khaertaer-awq. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 2 yawnyir 12, yawhuiq 2 yawnyir 12-anr hawsher. Pirma Erli-euq aqli deuq gardanr maqtsoeq-a. Pirma Erli-euq aqli deuq Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Heulof-aer mae. Aqcawq Miqyaer-anr lawrlar saerlar ngae, pirma deuq-anr of-eu shaqbymr jav mae. Shaqbymr khoer aqjox-aer yayur-eu garkawv, yanrsanrkhof taqtaq-eu jav khawf, yawzeu maqbaw-a. Yanrsanrkhof jav-eu lof-aer maqmr-a. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr lawrlar saerlar ngae, pirma-euq ghaqzaq tiq ghaq sheuq smr sheuq tsof-eu shaqyof yur-awr oe-awr nae, khoernar, shaqjir pufluf gar oe-awr, shaqjir puftaq-euq oeqlanq-anr shaqyof khoer nae kawv-awr, kharci dov-euq shaqjir deuq pirma gharduq yur-euq mae. Shirloq meuq-anr kharlawr kharsaer lar-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khoerlof-aer janrnaeq-eu mae. Khoeruqtaf, lawr-eu tsawrhaq khoerghaq shaqcur yurdov-awr, miqdzaq-anr janpuiv-awr, maqya lawr minav-aer nae, pirma-euq ghaqzaq oe-awr, pirma shaqjir yawjaf maqgeufmawf nya jer, yawjmq taef-aer geufma jer laer aer le-eu mae. Lawr-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Aqdui yawtsaq yawdawr dawr-aer jan kar-eu. Shaqcur jeqhuq janpuiv-awr, lawr ghaq mirtsa nawr khargeuf mawf-eu lof-aer yur-awq laer lawrlar-euq yawsanr ghaq aernaeq-eu khawf, maqgeuf-aer maqnarhaq-aer, pirma-euq ghaqzaq khoerghaq aer-eu, Tov-aer maqgeuf nya-a. Nymq-mr minav-aer biflaf-awq. Maqbiflaf nar, caedov geuf ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanrkhof taqtaq-eu jav khawf, yawsanrkhof-euq maeqnan maqcaw tae-aer, yawdoer yawhaiq jeq mr-eu mae. Miqyaer-euq sarjax-anr puiq-eu mae. Pirma Erli-euq zaqdeuq nae mr-euq iqbax khoer, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi banq-eu huiqdui dui-eu iqbax pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq saernaeq-eu jeq-anr aqyawfmaf yaeqbawq-aer janr-eu mae. Pirma Erli tsawrmawq mawq duidui lar taq-euq mae. Aqyawf-euq aqli deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer janrnaeq luf-eu garkawv hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer jawr-eu saeqghawv ghovkhaeq-anr gar mrluf-eu zaqmiqzaq deuq naeq-aer yuftaf gar keuvni, aqyawfmaf daefcawv taq-euq garkawv-anr pirma Erli maqcaevler ni gaqluf-eu mae. Khoermirnae, pirma Erli aqyawf-euq zaqdeuq-anr aernaeq-eu, Nawqha maernmr aqjeq mirnae teulof-aer mrluf te. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae kharmr dzeur-euq iqbax ngaq-anr aerdov naeqlaf-awq. Ngaq-euq aqli deuq-or, aqkar nar, khoerlof-aer taqpar mr taqpar daef, khoerlof-aer maqpar mr maqpar daef ni yawkhav khav-aer yanr-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq deuq jaluf-eu garkawv heu hmq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv mae. Tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq mrlaeq nar, Miqyaer arkaq pirnaeq nya mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr mrlaeq-eu tsawrhaq-anr aqsurghaq arkaq pirnaeq nya nmr laer aernaeq-eu khawf, aqha maernmr aqyawf-euq aqda pirma Erli nae maeqnaeq-eu dawq-anr maqnarhaq-a. Maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq-awr bishir-eu gharduq Miqyaer noeqcaev-awr laeqhmq lavsav taq ghaq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq, pirma Erli jawrgar lar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq heulof-aer cavnaeq lar-euq mae. Nawq-euq aqpoeq aqloq hawr-eu aqyawf-euq miqsawr zaqdeuq Irjirtuv sanqpaq-euq zaqkhav geufluf ngae, ngaq-euq ghawrmawr aqloq-anr panmaeq naeq-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Pirma geuf-awr lawrduq-anr ngaq-euq gar bimr-eu gharduq maqaer, cir yawsaw jeq dof-eu gharduq maqaer, pirma deuq yadm-eu paerkhanq paernymr dm-awr, ngaq-euq maeqshi bilar-eu gharduq maqaer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca heumyav ni ghae-eu lafkhoer, aqloq-euq nymrjir-anr ngar tserdov-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Lawrduq khoertav janpuiv-awr lawr-eu jeq lafkhoer, aqyawfmaf-anr of-eu shaqbymr bibaw-euq ma. Tov-aer bibaw-awr, ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngaq nae bi lawr-euq lof-aer, aqyawfmaf ngaq-anr lawrnaeq laf-eu jeq hawr-eu damq naeqlaf-eu jeq-anr, aqjeq mirnae maeqjuir juir te. Ngaq-anr khar lawr khar saer lar-eu jeq lafkhoer, nawqli deuq khar muiq khar kuir-eu deuq yurdov-awr jaqluf gar hawsher. Erli-or, nawr nawq-euq aqli deuq-anr khoerlof-aer bijanr-awr, ngaq-anr navmaqtser nawr aqyawfmaf-anr aqjeq mirnae taqhuiq te. Ngar-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nawq-euq arjeuq arca aqmyanluf ngaq-euq gar mr-eu bigeuf ma laer jeular ngae nae ngar sarjax dzaqtaq-euq ma. Aerkhawf, nymq-mr khoerlof-aer maqpar geuf nya mae laer ngar aer-eu ma. Ngaq-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr ngar taqhuiq-awr, ngaq-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq-anr ngar yawzeu maqbaw-awr, nawq-euq nymrjir lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mawqlar ngae keuvni maqbi daef keuv, maqbi jawr keuv. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nawq-euq arjeuq lafkhoer kharjawr-eu yaqguq dawqtawvluf-anr ngar yasaef jir-eu aryamq paelar luf mae. Nawr shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq nuideuq-anr ngaq nae bif-eu guiqlanq yawdzanr-anr nawr myav ya navsaef taef-a. Khoeruqtaf, nawq-euq nymrjir lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq mawqlar ngae keuvni maqya daef-ar. Aerkhawf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq heumyav ni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq bidaef-awr, khoerghaq-anr ngaq-euq gar mr-eu pirma bigeuf ma. Khoerghaq khawf, myavbaef parbaef ir-awr, noeqtmq duq maqpar jav-aer pyeuf-ir-eu uqtaf, nawq-euq zaq nawq-euq uv nuideuq dawqtawvluf savshir shirjir taef-a. Nawqli Hawrpaqnir hawr-eu Pirnaqhar aqnyaf nyiq maernmr luf tiqnan lafkhoer taef-aer shir ngae, ngaq nae kharaer taq-euq jeq dawqtawvluf aqdir aqmar pyeuflar luf-eu garkawv ngar nawq-anr bimawr ma laer, Miqyaer pirma Erli-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr sarjax yif-awr ngar kharbi mr mawf-eu jeq mr-eu pirma tiq ghaq-anr ngar tserdov ma. Khoerghaq-euq zaqdeuq uvdeuq jeuqle ovle-awr, ngaq nae tserdov-euq sanqpaq maeqshi aqyawf aqmyanluf gar yamr taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq lafkhoer maqshir jir ni daef-eu deuq, ngaq nae tserdov-euq pirma khoerghaq jawrgar le-awr, pyur khawr-eu dzaqdzaq dawrdawr ya sarle gar keuv taef-a. Ngamaf maqya maeqsaef-eu gharduq nawq-anr tsawrmr paq-aer ghae-eu gar jav nar bimr laf-awq laer yashar ler taef-a laer aernaeq-eu mae. Pirma Erli-euq dordar Miqyaer aqyawf nae tserdov-euq pirma Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Tiqnan keuvlar nar, guvdui duilar paq-aer ghae-eu jeq Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav ngar bi keuvle ma. Garkawv khoer kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf myafle jir taef-a. Ngaq nae Erli-euq nymrjir khoertav bi keuvle ma laer kharaer taq-euq jeq dawqtawvluf, ardanq bae gar nae arsaq saqgar keuvni khoerngae nan lafkhoer taef-aer bi keuvle jir ma. Aqyawf-euq aqli deuq ngaq-anr ngaeqbanq tmrbanq-eu mirnae, aqyawf-euq nymrjir-anr ngar aqmyanluf khaeqnaeq ma laer, ngar Erli-anr aertaq-euq jav-eu ma. Erli-aq, aqyawf-euq zaqdeuq khoerlof-aer daefluf luf mrluf luf khawf, aqyawfmaf-anr maq lavcoeq-a. Huiqdui dui-eu iqbax heu khmq baqdanae keuvle-eu luq-ir saer-ir-eu jeq-anr yabuq yalaw-ir ni lawr-eu saer-eu jeq hawr-eu damqnaeq-eu jeq maqpar jan dzeur nya mae laer, Erli-euq nymrjir-anr ngar marjawv ni aernaeq taq-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, Pirlirtiv guirmaf deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv lar-awr, pirma Erli-euq aqli nyiq li luf tiqnan lafkhoer taef-aer Pirlirtiv guirmaf deuq nae bisaef-eu mae. Nawqli nyiq ghaq luf shir-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv ghae Pirlirtiv guirmaf deuq nae bafgeuf shaw mae laer aernaeq-eu gar yagaq ngae, pirma Erli khawf saerpyav-aer coqdzae ghae-awr, kawqlanr coqkhaeq-awr shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pirma Erli-aq, aqyawf pirma geufluf khawf, Miqyaer-anr navmaqtser aqyawf-euq zaq-anr guv-eu mirnae, tiqjeq-iq maqmaeq maqtsov peuq-eu mirnae, shaqzanq jeq keuvle-euq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqda aqma jir-anr nae Miqyaer aerdawq maqnarhaq, yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq, khoerghaq-euq zir hawr-eu aqyawf-euq zaq-euq zir oeq zir-anr keuvni keuv-ir nya mae. Aerkhawf, aqda aqma-euq zir-anr nae yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni mrmr-aer daef-eu tsawrhaq khoerghaq-euq zir-anr taef-aer maqngeurni, armuir arher zir-anr keuvni Miqyaer guiqlanq bif keuv naeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq yawnyir ghae ngae nae dacuir nae juiv juiv-aer yamaeq naeq-eu mae. Teulof-aer maeq-eu gar yadaq-eu zaq huiqlar ngae, yawmuiq jeq-anr maqghawq-ir, sarjax iq ngae keuvni maqngaer-a. Teumirnae, zaqdeuq tsawrkhav-euq aerdawq yabi ghov-eu mae. Zaqdeuq khawf, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, yawqha-euq aqda aqma-euq aerdawq yawmuiq-aer ya narhaq mae. Pirma Erli-euq zaqdeuq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq-eu jeq-anr yadaq-awr, tiqnan lafkhoer taef-aer nyiq maernmr luf Pirlirtiv guirmaf nae bisaef-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq heulof-aer janrpaq-aer ghae-eu mae. Aqda aqma aerdawq narhaq-awr daef-eu zaq tiq ghaq, mirtsaq khoertav tiqkhaeq daef ngae, yawqjeq navluf muiq-awr, zirbaw zir ya-awr nuisar of-eu lafkhoer yajawr taef-a. Dawq heudawq yanrdawq khofdawq deuq-euq lafkhoer, nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aercaev taq-euq dawq yawbae dawq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, yamq-anr aqcawq yawqha-euq zaq-anr Yeqsur nae bi toeqciv-awr dawq ngaeq bighae naeq-eu laer Yeqsur jawrgar sheuqlaf-eu mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq mawr ngae, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq sheuqlaf-euq aqda aqma deuq-anr daeq-eu mae. Zaqlanr deuq khoerlof-aer jan-eu gar Yeqsur yamawr ngae, nuima paerlar-awr aer-eu, Zaqdeuq-anr taf lar coer. Ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq ghae-eu lavcoeq te. Bilar-awq. Zaq lof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Zaq yawnyir deuq lof-aer Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Yeqsur zaqdeuq-anr ciq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Yeqsur zaq yawnyir deuq lof-aer laer aer-eu khoer-aq, zaqdeuq-anr nuima taqnya gar aermawf-eu mae. Tsawrkhav deuq-aq, yaqduq-anr nuima maqtaq nya-a. Aqcawq yawqha-anr tiqjeq aerdoer jadoer-eu gar gaq nar, or-eu paw maqjav-aer, ngar dzaeq paraer doer khof mawf-eu nuima anr-eu mae. Aqcawq-anr iqbax maqpyaeq mawf-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, tiqpov nar, nawmaf caedzaq-awr nuima paer-eu khawf, nanrma maqga anr minav-aer nuipaer bisuf ir-awr ghoe ler-awq laer aer-eu mae. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawvler gmqler nyani, lemae hupaw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr-aer nyani. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr-aer nyani. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Khaqmae yawkaq pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr